Nyob zoo na ib tsoom kwv tij Hmoob phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj mej tuaj saib plag teb li kws mej pum nuav na. Plag teb kas fes nyob rua lub teb chaws Za Lai, nyob rua lub xav Ia Gram, lub huyện Ia Grai na, cách thành phố Pleiku li 30 kilomet. Mas plag teb nuav muaj kev tsheb ua tus mus txug ncua chaw na. Plag teb nuav taj heev li kws mej pum nuav nws taj heev li. Plag teb nuav li diện tích yog 4 het 2, tab sis huv npiaj hooj yog 3 het 9 xwb na. Tab sis diện tích thực tế ces nws yog 4 het 2. Muaj kas fes hab sâu riêng hab hwj tsob lawv cog sib sau nrua rua huv. Tab sis plag teb nuav muaj nguồn thu mạnh na peb cov kwv tij, yog leej twg muaj tài chính phim qhov teb no xaav yuav no ces peb hu tau rua kuv tus xuv tooj tau. Kuv zoo sab cai tog mej hab yuav coj mej mus yuav qhov teb zoo nkauj no ua mej tug. Tam sim nuav mas qhov teb nuav mas tuav ces yog tuav paag na, tuav paag. Yeej dej yeej tsaus li, dej mas tuav tsheej xyoo quanh năm los txawj taag li na. Ho tus tsum no nws tab tom cân bán qhov teb no, lub sij hawm no nws muag yog tus nqe yog 8 tim no na, 4 het no 8 tim. Peb cov kwv tij leej twg nyiam tsaug no hu kuv tau na.